Helo, gobeithio bod ti'n iawn. Rydw i'n mynd i siarad am y diwydiant amaethyddiaeth anifeiliaid. Y prif reswm yw i trio helpu dod â ymwybyddiaeth iddo'r pethau mae'r diwydiant hyn yn cuddio pobl pob diwrnod. Ar amserau, bydd hyn yn cynnwys manylder, felly rydw i'n rhoi rybeth teg, oherwydd os oes gennych chi dychymyg da iawn, efallai y bydd yn dod ar draws yn graffig iawn ar amseroedd. Mae cynhyrchion cig-a-llaeth sydd yn dod o anifeiliaid yn mor creulon ac erchyll. Mae'r diwydiant amaethyddiaeth anifeiliaid yn dinistro'r blaned hudolus a prydferth hon. Gwleidyddion pob amser yn siarad hollol cachw amdano carbon dioxide, oherwydd methane sydd yn dod o amaethyddiaeth anifeiliaid yn tua 20 gwaith yn wath i cynnesu byd eang. I dechrau, dwi'n mynd i sôn am beth sy'n digwydd i buwchod. Cyn mynd yn vegan, roedd gen i llun mewn fy pen o sut mae buwchod yn cael ei trin, a beth oedden nhw'n gwneud i cynhyrchu llaeth. Fel pob diwrnod, bydd buwchod yn mynd allan mewn i cae enfawr i bwyto glaswell ffres, ac maen nhw'n hollol rydd i cerdded o gwmpas. Ond roedd hon ddim yn gallu fod yn pellach o'r gwirionedd. Mae buwchod yn sefyll tu ôl gat am mwyafrif o'r dyddiau, ac mewn amodau gwael iawn mwyafrif o'r amser. Enghraifft, does ddim lot o gwagle iddyn nhw hyd yn oed symud, ac pryd mae nhw wedi blino ac yn gorwedd i lawr, nhw'n gorwedd mewn baw eu hun. Mwyn i buwch cynhyrchu llaeth, mae angen iddyn nhw fod yn feichiog, fel mae fenyw bodynol yn gorfod. I cael buwch i fod yn feichiog, mae nhw'n cael ei dal mewn cawell i stopio nhw symud a redig i ffwrdd. Wedyn, mae person gyda sperm tarw yn rhoi ei brech mewn i'r anos y buwch yn gwneud i'n feichiog. Meddwl am eiliad, os oedd hyn wedi digwydd i fenyw bodynol, beth fydd y term hon wedi cael ei galw? Mae'r term yn treisio, dyw e. Eto, fel fenyw bodynol, ar ôl tua 9 mis o'r llafur caled, mae'r buwch yn rhoi geni i buwch bach. Mae'r babi yn cael ei dwyn oddi wrth y fam. Os ydy un merch, bydd hi'n cael ei roi mewn i'r un amodau mae'r mam yn mewn. Os ydy'r babi yn bachgen, mae'n cael ei saethu mewn y pen, oherwydd mae'r bachgen ddim yn gallu cynhyrchu llaeth. Mae'r babi yn cael ei ddwyn oherwydd mae'r ffermwyr ddim yn eisiau'r babi yfed y llaeth. Nhw'n cael ei trin fel cynnyrch, fel rif, a ddim fel bywyd. Ac esgusodi fi os mae'n dod ar draws fel dwi wedi gadael dafad allan, oherwydd, fwy na llai, popeth wnes i just siarad amdan gyda buwchod yn digwydd yr un ffordd ofnadwy i dafad hefyd. Ac os oedd ti ddim yn gwybod yn barod, cig oen yn dafad hefyd, ond mae'n babi. Pryd mae pobl yn mynd siopa am llaeth buwchau, mae ddim yn dangos yr holl cynhwysion. Cynhwysion fel cachw, oherwydd mae buwch yn gorfod gorwedd mewn i baw ei hun. Hefyd crawn a gwaed, oherwydd mae nhw'n cael heintiau o fod yn llaethu rhy gormod. Ac olaf, ond nid lleiaf, hormonau IGF-1. Hormon naturiol yw hon sydd yn cael ei ffeindio mewn buwch, ac y berpus hon yw i gwneud i'r babi mynd yn tew yn cyflym. Ond pryd mae bodynol yn rhoi hon mewn i'r corff nhw, mae'n gwneud i celloedd cancer i cael ei creu lot mwy cyflym. Tua pa oedran wyt ti'n meddwl fod buwchod yn fyw yn naturiol? Os oedd ti wedi dweud rhywbeth fel 20 mlynedd, roedd ti'n cywir. Pryd maen nhw'n cael ei defnyddio i cael gyd o'r llaeth nhw, nhw'n stopio cynhyrchu llaeth ar ôl tua 4 blwyddyn, oherwydd nhw'n cael ei drosgweithio mor cymaint. Felly, maen nhw'n cael ei gweld yn diwerth ac yn cael ei danfon i cael lladd. Nesaf, rwy'n mynd i sôn am moch.
Wyt ti wedi bod yn agos at moch o'r flaen? Maen nhw mor cwt ac cyfeillgar, a bydden nhw byth yn anafu unrhyw un. Mae moch yn cael eu cadw mewn amodau tebyg i buwchau, ond y ffordd maen nhw'n cael eu trin ac lladd yn mor erchyll a gwarthus. Mae lot o nhw'n cael eu gloi mewn cywellion mawr ac wedyn gostwng yn araf mewn un nwy, sydd yn gwneud i nhw tagu yn dreisgar ar chwyd eu hun. Mae'n hollol artaith. Os mae'r defnyddiad nwy i lladd pobl diniwed yn dod â cofion allan o hanes, mae tebygol oherwydd beth wnaeth y Natsiaid gwneud i'r Jews. Roedd y Holocaust byth wedi diweddu, wnaeth e ond yn newid rhywogaethau. Dyma ble mae'r term speciesism wedi dod o. Ddylai pobl dim stopio gyfalu am anifeiliaid arall oherwydd maen nhw'n gwahanol, ac yn lle, meddwl am yr holl pethau mae gennym ni'n cyffredin. Ers bod yn ifanc, rydym ni gyd wedi cael dysgu ddylen ni dim ond caru a gyfalu amdan anifeiliaid fel cwn a cathod. Rai weithiau mae'n gallu fod yn caled i mynd yn erbyn beth sydd wedi cael ei dweud wrthym ni, ac dros amser mor hir hefyd. Ond trio ymestyn y cariad a'r gofal i'r anifeiliaid arall hefyd. Un o'r pethau mwyaf arbennig amdano pobl yw'r gallu i gyfalu a caru. Felly, gadael i'r teimladau mwyaf dwfn i arwain ti, a gall dim byd mynd yn anghywir. Ac nesaf yw'r diwydiant cyw iar ac wyau. Mae'r diwydiant hon wedi troi dweud celweddau mewn i celf, oherwydd dermau fel free range ac humane slaughter, sydd yn oxymoron. Mae hyn yn golygu dau gair sydd ddim yn mynd gyda'i gilydd. Humane yn golygu i dangos tosturiaeth ac i gyfalu amdano rhywun. Mae free range ddim yn golygu unrhyw beth i'r cyw iar, oherwydd y reolau am y term hon yn golygu fod nhw ddim ond yn angen cael ei gadael allan i cerdded o gwmpas am tua 1 awr y dydd. Mae hon yn mor creulon ac mwyafrif o'r amser mae cyw iar yn cael ei cloi mewn cawell bach brwnt. Cwmnïau fel KFC wedi creu cyw iar sydd wedi cael ei addasu'n genetig, i cael cyw iar sydd yn cael ei geni heb plu, i gwneud e'n mwy hawdd a mwy cyflym i lladd y coginio nhw. Mae'r diwydiant cyw iar yn tebyg iawn i'r diwydiant buwch, enghraifft. Pryd mae cyw iar yn rhoi geniaeth i ferch, mae'n mynd mewn i'r diwydiant ei fam a cael yr un triniaeth ofnadwy. Ond os mae'n bachgen, oherwydd nhw ddim yn gallu cynnyrchu oiau, nhw'n cael ei weld yn diwerth. Felly, ar ôl tua diwrnod, mae'n cael ei roi ar greges cludo ac yn mynd mewn i sleisiwr mawr heb unrhyw anesthetig. Wyt ti'n gwybod fod un wy yn cynnwys yr un faint o cholesterol gwael fel sydd mewn burger McDonald's? Ac yn ôl y gyfraith, mae oiau ddim yn gallu cael ei galw yn iachus gan cwmnïau oherwydd y risg i iechyd pobl. Ac olaf, ond yn wedig dim lleiaf, pysgod. Am mor cymaint o amser, mae pysgod wedi cael ei darlunio fel llysiau nofio. Y ffordd mae nhw'n cael eu lladd yn araf iawn. Mae pobl yn dweud lot o amser fod pysgod ddim yn teimlo unrhyw beth. Mae gwyddonwyr wedi ffeindio allan bod nhw yn teimlo lot fawr. Mae afrif o'r amser, mae pysgodyn yn jyst cael ei tynnu allan o'r môr ac adael i mygu'n araf. Lot rhy gormod o pysgota dros y planed yn creu brynderau mawr, ac mae hon yn cael effaith gwael iawn ar gyd o'r anifeiliaid y môr. Enghraifft, anifeiliaid fel dolffiniaid, morfilod a pengwiniaid yn ffeindio'n anodd iawn i cael pysgodyn i bwyta. A beth bynnag mae rai pobl yn ddweud, dydy e ddim yn iachus i bwyta pysgod, oherwydd mae lot fawr o mercury mewn mwyafrif o nhw.
I gorffen gyd o hwn bant, dwi'n mynd i awgrymu dewisiadau amgen neis iawn. Mae mor cymaint o opsiynau vegan gwych ar gael nawr. Mwyafrif o'r archfarchnadau yn cynnig tua 10 o gwahanol llaeth sy'n dod o cnau, reis ac oats. Hefyd, mae nhw'n cynnwys fitaminau ni gyd yn angen, fel B12 a calsiwm. Pob person yn hoffi o leiaf un o'r llaeth sy'n ar gael, ond pob person yn gwahanol, felly trio nhw gyd a ffeindio beth ti'n hoffi y mwyaf. Ffefrynnau I yw'r oat sydd ar gael yn Asda oherwydd mae'n cynnwys iodine, ac llaeth, reis ac alpro soy original. Mae iogwrt ar gael hefyd, sydd wedi cael ei gwneud o'r un pethau. Neis iawn a lot fawr o dewisiadau. Cwmnïau fel Alpro ac mwyafrif o'r archfarchnadau yn cael opsiynau eu hun hefyd. Mae lot fawr o opsiynau vegan ar gael, gyda bwydydd fel selsig ac burgers nawr hefyd. Mae mwyafrif o'n nhw'n blasu'n hyfryd. Mae pethau fel corn wedi cael enw ddrwg yn y gorffennol, ond mae lot o'r bwydydd yn neis iawn nawr. Ond edrych allan am y logo vegan oherwydd dyna'r bwydydd newydd a gwellaf nhw. Wnes I dysgu ar ôl mynd yn vegan bod selsig ac burgers yn cael eu disgrifiad o'r siap a nid yw cynwysion. Menyn vegan yn poblogaidd nawr oherwydd, fel gyda gyd o'r bwydydd arall sy'n dod o planhigion, does dim cholesterol gwael ynddyn nhw. Y rai mwyaf cyffredin yw Vitalite ac Flora gyda'r logo vegan arno. Am pwdynau hyfryd, mewn mwyafrif o'r archfarchnadau, mae lot fawr o opsiynau ar gael am hufen iâ vegan. Rai o'r gorau yw Swedish Glace, Perfect World ac Ben & Jerry's Dairy Free, ond mae'r Ben & Jerry's yn eithaf drud ar y foment. Ac gyda caws, rydw I wedi trio lot fawr yn nhw, a fel y llaeth planhigyn, mae pob person yn cael ffefryn, felly trio pob un. Mae Tesco yn cael lot o opsiynau neis iawn. Caws chili ac jalapeno yn morish iawn. A mae gennym nhw cheddar vegan hefyd. A pryd mae'n cael ei gratio, mae'n berffaith gyda bolognese oherwydd mae'n toddi neis ar ben. Ti'n gallu ffeindio gyd o'r opsiynau hyn yn yr adrannau free from. Mae gan pob person hoff bwydydd, enghraifft, curry, chili, bolognese. Rwy'n hoffi'r tair nhw hefyd, ac yn lle rhoi darnau corff o anifeiliaid sydd wedi cael ei lladd mewn i'r bwyd mwyn protein, rhoi ffa mewn iddo yn lle. Mae ffa yn llawn protein a ffeibr, a does dim anifeiliaid wedi cael ei lladd am ei bwyd. Mae lot fawr o dywisiad pryd mae'n dod i ffa, ac codlysiau yn gyffredinol. Chickpeas yn hyfryd mewn curry, a mae butter beans yn neis iawn mewn chili a bolognese. Butter beans yn eithaf sych am y gwead, ond mae nhw'n amsugno sawsiau yn dda. Mwyn pobi, mae menyn planhigion yn gallu cael ei defnyddio yr un ffordd fel mae'r menyn sydd wedi dod o'r llaeth buwch yn cael ei defnyddio. Os oed ti'n mynd allan gyda ffrindiau neu teulu am bwyd, yw llefydd gyda'r opsiynau gorau yw Greggs gyda'i sausage roll vegan sydd yn neis iawn, Subway gyda sub newydd vegan, ac Harvester, oherwydd mae ganddyn nhw lot fawr o opsiynau vegan. Mae'r salad nhw'n lesh hefyd. Dwi arfer yn gwneud pryd bwyd allan o dim ond salad. Tua 5 neu 6 bolyn bach lan. Roeddwn ni'n eithaf drist pryd oedden nhw wedi stopio roi allan y bolyn fawr am salad. I dyddiau yma, mae rai pobl yn sôn am karma, hyd yn oed gyda bwydydd. Enghraifft, pryd mae'r anifeiliaid yn mynd i cael ei lladd, nhw'n digon deallus I gwybod bod nhw'n mynd I cwrdd â'r tanges hon. Felly, mae'n tebygol fod yr holl hormonau ofn sydd yn mynd trwy'r corff nhw yn gorffen I lan yn y cig. A mae'n fel pobl yn bwyta'r ofn a'r creulionedd pan fo'n bwyta'r cig. Wnes I siarad yn gynharach amdano mor cymaint o celweddau sydd yn dod oddi wrth y diwydiant hon pob dydd I cael arian pobl. Wyt ti'n meddwl os bydd y diwydiant hon yn dangos sut mae'r anifeiliaid yn cael ei trin ac lladd
bydd pobl yn prynu'r cynhyrchion sydd yn dod o hon? Esgusodi fi, ond roedd y cwestiwn hwnna yn hollol rhythregol, oherwydd bydd pob person sydd yn rhoi unrhyw fath o cachw yn dweud na fyddent. Ond hyn yw'r celwedd mwyaf, oherwydd os oedd hon i gyd yn gwybodaeth gyffredin, bydden nhw'n colli lot o arian. Arian sydd yn dod o pobl sydd yn gofalu sut mae'r anifeiliaid yn cael ei trin. Mae'r diwydiant hon yn celwydd absolute. Hwna yw'r ffordd mae busnes yn gweithio. Mae pobl yn prynu, mae'r cwmnïau yn cyflenwi. Os oedd pobl ddim yn prynu rhywbeth, bydd e ddim yn gwneud elw, felly bydd e ddim yn parhau. Does dim angen meddwl am gyd o hyn pob amser, oherwydd os oedd ti'n gwneud hwnna, bydd ti'n mor diflas a drist trwy'r amser. Felly, trio meddwl am hon fel mae'n hawliau moesol pobl, sydd ond yn edrych yn gwahanol. Mae ganddyn nhw hawl i fyw, ac wrth iddyn nhw cael eu lladd, mae'r hawliau syml nhw i byw yn cael eu cymryd i ffwrdd. Hefyd, does dim angen cymharu anifeiliaid arall i bodau dynol i deall fod nhw'n eisiau byw. Does unrhyw ran o hyn yn gwneud gyda goroesiad, oherwydd mae siopau ac archfarchnadau mewn tua milltir radiws mewn unrhyw cyfeiriad o lle ni'n fyw sydd yn cael opsiynau rydd creulon ar gael. Mae pobl ond yn bwyta'r cynhyrchion hyn oherwydd y blas ac oherwydd mae'n cyfleus. Dau beth sydd ddim byth yn cyfiawnhau beth sy'n digwydd i'r holl anifeiliaid diniwyd yma. Dwi'n credu fod Albert Einstein wedi dweud fod, os gallen ni gwneud gwahaniaeth positif, cyfrifoldeb a diletswydd moesol ni sydd i gwneud e. Rydw i'n gobeithio lot bod ti'n mynd i roi lot fawr o meddyliad mewn i gyd o hon a gwneud y newidiadau pwysig. Mae neb arall yn gallu gwneud i ti newid. Dim ond ti'n gallu gwneud hwnna. Diolch yn fawr am gwrando, a iechyd da i ti.